Kumjai English ngani kun humdoidagi chatharakliba thawung asidi state asigi chawkhat thawrang sing thingthahanduna selthumgi fibam lekha tahanaba amadi Manipur Khunnai gi Yanglen Sharu Thudeknaba Hotnarakpani haina UNLF ke hanagi chairman Ningthemcha Sanayaima phongdokre wafam ase Kumjai English ngani kun humdoigi me ohumdagi horakiba irang asida khamenloki lanfamda lekhitraba thoba taragi ahum suba ningsing kumon thoramda mahakna phongdokibane iramdam kanbalub ikalna sindana Imphal District ki Nungsum Community Hall da pangthokiba thorum aduda UNLF ke hanagi chairman Ningthemcha Sanayaima Hotnarakpani SG MLA Thokchom Lokeshwar Lamlai SG MLA Khongban Tabam Ibomcha hanagi Rajya Sabha gi member Ningthausana Jawba Leksemba Khurai SG MLA Leisang Them Susindro Ikal gi President H Ibohan Bina Athoiba Mithung Lensing Oina Saruk Yakhi Laikiraba Singhi Imung Manung Amadi Kokomi, Kaital, Imalub Singh, Thawai Mirel, Taragi Chaisu, Folks, Amukogi, Mihut Singh Amadi Tongan Ba, Mafam de Kilakba, Moira Paibi Singh, Su Sarukya Ki, Tauram Gamadi Lenana, Ningthemcha Sanayaima Hai, Manipur Hosik Tengneriba issue se, Matam Sangna, Tengnaki Gane Maramaduna, Lamda Masida Kunda Minariba Yellow Furu, Kuding Magna, Amato Oina Punna, Tengnamina Bagitangai for the Balay, Kumjai English Ngani Kunhumdoigi me on the Yellow Furu Oidiba, Mitaida Landaduna, Mihat Mipun Chatharamba Adu, Nasidi Yellow Furu Oidiba, Tankul Singhi Matakta Amuk Chathariba Thawung Ase State Asigi Chawkhat Thawrang Singh, Tintha Handuna, Sel Tumgi Pibam, Lekha Tananaba Amadi, Manipur Khunnai Yanglen Sharu, Thudeknaba Hotnabane, Koke Singhna Lamnamasigi Yellow Furu Singh, Tamtina Hatliba Ase, Amuk Hanna, Punba Yararuidaba Fibam Amatathambane, Furup Amaga Hatna Hanba, Tampaki Furup Singh, Tampakta Namshinduna, Chinkaba Ngamhandabane, Mapan Gimitop Singh State Asida Leptana Changlakli, State Asida Chathariba Thawung Ase, Hingsagi Matakta, Mitop Singhi, Masing Hengat Halaga, Lamdamasigi Yellow Furup Singh, Lakshinana Bahotnaba Thawung ni, Yellow Furup Singh da Lisang Sitna, Layraklaba Political Power Satlaga, Kuki da Pige Haibagi Thawung ni, Tampaktagi Khunnai, Lokat Kibagi Thong Adu Chingi Tangkul Taba Mapam Singh da Su Chatharaki Gane, Nasidi Ching Amasung Tamda Kundariba Yellow Furup Singh Marakta Aikoi Amatani Haiba Anova Mari Ama, Semlakle Hainiso Mahakna Phongdoki. Ngasi Thorum Aduda Kamen Loki Thodokta Laikiraba Singhi Mapamda Laikatuna Ikai Khumnabut Pagaloinana, Tangkul Furuki Mihatina Hatraba, Mijam Taruk Adugi Mapamda, Minute Amatumina, Leptuna Ikai Khumnabut Ki. Oh, you say you home see Maraka talk about from Piada, Tawai Kivado, Bakui, the Park at overseeing. When I want to go see Papu Tormachina next in Kamtui, when next in Grusule, a Shumba, Pimasesta, Yashima, Luisindriva, Sipet, Sona Yedavasu, Pimasesta. I could get to be Labi Karom the Secretary, I have said, Nasi generation Sina, Maruina, Nasi Narona, Nasi Naro say, Tungi Yumbirelo, Mimota, Madungai Dana, Nasi Yumbirelo, Rega, Nasi Quile, Park is Arcado Lambi, Tungi Laka, the Vaduma, Pim Singing, Lambi Yapado, and Matu Badu Togan, Toy have said, Nasi Naro, they were on the subject.